Ia o le whaoponga le pokalame mō nei tātu tu a sitisina pe o nei e fo nei tai au. Pokalame o whaingoina o le whaatalofa i tu a sitisina pe o nei le tautua mana unanga le whiwhia mai. Ia ile nei fo yaso. Leua se mai le tātu pokalame nei tai au i le au unanga fo ma le tautua pe o nei ai. I le whaatalofa atu le tamā matua ia wai pua noa maungatai pe ona ia fo ia. Lona ia fo ia ile nei atunu. Ia ao se whapoponga fo ile le whafonga le tātu watunu mai tāwhai laulangi. Pe ona maua manipo kalame u whapitoa mō nei o tātu tamā matina mātutua. O lo whapenau na taputapo ai mai i mauta malawa ia ile nei fo i tai au. Manatu, o se whaasoa le fo ile amo i lanto uma lava ma tātou uma. Tātu toi manatu natu ma toi mafau. Ia i tūlanga sa iei lava i teimi malaaso. A o tauasa mai le whaingatā o leo langa marseifuanga. Na i o tātu ta mamtina mātutua pe ona. Iai leo tātu ai manuia le vai taimi ona lea. Ona o lea lofa tūlai. Ia ma le whaalongolongo ti ngā na i mātua sa iai. Ia le vai ngal tai au lunga le pokalame. Whaatalo whaatu malanganga whaalalo ia te o ta mamatua vai pua. Ma alo se fu manuia le tai au fo. Ia, ile hava mal whaaloalo. Ok, whakalofa koe le suafa mang malo ka koli o Yesu Kristo. Lau whakaleinga kia. Leo lo kūri foe. E awar whapoinga o Paul Kalame le ki o Samoa. E a pe on kako i eringe foe Paul Kalame ko a singa i le tunu. E mo le koele nganga whawhakai o ngā wawhea foe le ngeko inga i Paul Kalame. E a sei whai foe si ngā mo li mauru whawhonga anga le tunu. Wa o kele lo ko si le fie se o nge foe ka mai ko inga i lunga Paul Kalame le ki o. Ia o kalaanga o lo so i fuanga ma lo o langa. Ia po fea e kupunga mai ai ma o sau ai ringe la langi de kumau. Ia o kalwaku le malanga whafkai na whakalenga kia. Māla ia, sa o le sau nuanga ia o tamamtua. Ia, sila fia le tātou atunu tūlanga o lo unanga ma le tautua. Ia ilunga o le tātou pokalame le leito. Ia ai pi e le o maninu ma faa ma malama le tātou atunu. Ia po fea se tau awhionga. Ia o le afo le tausanga na e so i fuani ai. A pola fo ba tu lo so fu wa le mo ya le wa matu e pele ki ko sang o me tu o le ale tau sanga na e so fu pe na e fa na one ia a fo se to wa fi anga samo fa kai ki kia o por kala me fa pengi e ia si alo ya kala e mo so ka ki ngol me sa o le pe va pa ya ko ba ku ala fi le kiki ia ma kuala o lai e upor kusi foi le o be fa mo winga la longe la voi fa mau lange le tua to ska ko me fa la lange ia la si fanga le pongai o me uba pe ngo fa e ka ko e de ava mal fa alo o lo ngo o vai pua o lo ngo nga pap ki so ia o noa o lo ki nga o le wo fa ko fanga lo a lo ka ma o le vai e sa faka. O ma kua sa o ngai pesenga. Le o ngale LTS. O nga maua leo lava ngoe fa scholarship ai i le PYU Hawaii. Sa tau alo o ki ngā mai o whako a o ngai pesenga tau fwere lo ka ma mai vai e a o ngai pesenga. Kau fai maua leo la scholarship o la maka upunga ave e kau fai fai a o ngā uma. Ia ngā olo leo wa i umanguia mai la kau mwhanga e kau sanga e kasi iwa kolu waru. O ngā fai mai lole sa bua ma la fai longa. O le kau sanga le anga kua fai poipo e loa umakua i pesenga. Ma fidi e loa e le komike wa o ngā le loku a le mamonga. E o la ke pulea o ngā ngofku maua le mamonga e sau nyaku. A o ngā kama le a o ngā siniwa. A o ngā kenge o a o ngā losa. Ia e pule lo ki ngai a o ngā kenge. E pule lo ka mai a o ngā losa. Ia o ngā whapengai lo le ngā ngofo i sau nyaku. Ia o le kausanga fast foodung whanga welo uso makua. O le kausanga e whālua whai mailo ki ngā kei mkongu leo kaungu o malingi i Samoa. Ngau whanga wai lea la ke mga kua le kei minga o whanga kei mkongu leo kausanga ka siiwa whālua. O le kala lo ki ngā.
E kolu masinga kalunga ufanga ai oki do kama. Maliu lo kama, lo kama mo kwa ngaka kiki. Ma ko foi le awal va ye le awal molipula. Ale awal ska meki mai o fako le awal pusi ura. Wo fe kawi le kenga o molipula ma le kama o le molipula. Meet together fa ngau mai pua. O longa lua ai le o ai kolu masinga kalunga fanga ai oki kama. O aku ro makua ro kinga, makua o lo kama, kalchanga lo kinga, makua so makua ave mala ue lese la kama. Ia, anga maolo le malo kinga o fako, mangofo ai. O le ongo masinga kalunga o makua, a koe fai poipo lo kinga. Fai poipo le kamari i o fako o i sama mea whangalua chofa ia poipo e mai. Poipo e mai a petu. E ko lima lan whangau lo kinga i. Ia ma ua ko lua. Ko fiku le whanga lo kinga. Ngo wola I whala I le I sama mea. Wo le ko anu whakua le wa mai au lo kinga I lang ngofo ngā kangi. Wo wola I whala o laka whapea o lo kama lea. O lo kama mongi lea. Kau singa wau, pei at whainga wau o lo kama mongi. Ai kuso lewa e unu makua I? A lewa unu makua I. E le nganga mai whai lo kinga a kiau. O roka mawhai lea, lea kau sia, lea ia mas, e o ai ngama liu lo kinga, e le nganga mai ase upu wapenga. E le kau kala mai fwoi ko inga lea kia o oro ngā kalifai, lea ai. E o ai ngama liu ko inga, lea ia mas e nganga, lea ke whaula lali a, o roka mai mongi. Ngā wola I whai ale I sa mea. O le manguia o lo wolanga. Ngā o whai ngā ruenga ia mōle si aso ia. Lima kausanga o whai ngā ruenga. Whale whonga whale lua lale ia I kai mōle si. Kakalanga al whai whau ngā mōle si. Ngā o whai ngā ruenga I ngā supermarket. Whai ngā ruenga lima kausanga. Ai ngā o whai ngā ruenga ngā ma ua o ngā la o ngā makaka ese. Sa abe la kos. Mea kau palama. Ngā manguia lo kau mawhai e kolu o kusipasi o le. O grade 1, grade 2, ma grade 3. O ngā whātala lau leo le pule o le pule o le palama le eske kausi. O ua palai lo iai. O rakua o kakai o mawanga le pule o le. Ke whaingalonga vai pua ia mo le si wa fianga o kausanga? O ke whaingalonga ia mo le si wa kusa wa sifulu bale iwa o kausanga. Sulu iwa lua fulu, lu fulu kasi, lu fulu lua o whamawai. Wa o mawanga le avangoa le I ale eske kausi. Wa pule I ngā rau whainga runga ko sifuru mo leongo. Lai ko kele la ko, lai whafonga mauke matangi e nga. Ia, lufu wha, o le lusu wha o kausanga. Ngā o makai ai. O wha makai ai au e lo ai. I risu wafa vai puar makai ai ngā lo kinga. Ia, ngā maka mai ngā ngō kuso le ongo o le kausanga e ongo. Ngā o makai ai. Ia, I ngā ua maliwa lo ka mawhai lea. Kua wau ese mai loa I ko inga. Ngā uma whai mea uma. Awa whai ma lo ko lua mangofo ma le kenge lauri. O le kenge e sa maulanga scholarship e sa wea onga I ngewa sa onga kolisi sa boa. Ai ke wala vea I le makau le ka maiki I wao fonki. Whai poipoi lo ma skama vai pua. Ia, e ko o fikul ma whangau. E ko o ongo kamba. Kasi kenge. Kenge rale ke rua fio mange le mau ke ngofo. Leo inge umara whangau ko limba. Ko ongo I kenge. A ko kasi ra ngofo mako ai ngai sa boa I uka whale lau ngiu mako whanguang whakau e nga. Manga ia kere wangale. Pua, ai ka kere I se mre vaenga lea. Au lewa mangingo, lusu whautau sanga, ai whai rolo wai. I ko kongu la o lo a inga lea lewa I ko fiku au kou. Ngā whawhawhea ngā kausi au kou e ngai o mākua ngā wakemi. O angi mea ngā kausi au kou, angi ngā ruenga ngai o mākua. Ngā wha o ngai o kou, ia ma kausi e gira kou a inga ngā wakemi. Hafkai, e te mā ai o le whisiri kia. Engo, o ke ola I wha I a inga ele sa ma mea ele a inga lo ngofo ngā kanga lo kinga. O whai whako a ngā koko ar ko inga le. O le whako a ngā kua ke leo ko ngā koko. O le mea o le koko,
o le fala pula. So se mea. Matenga la kulwa kalsingi o koki kua. E au mai me o ka popo a whangaloa. E a mai e makanga koko kai se furu ku skolu. Ala ko inga le e mai e fua mai i a koki i a pia. O whakoanga ranga kausi ai mako. Inga ua mali liu mako makua. O makua. O whakulo mako ainga. E lese kalu manga i e maua i kua iei. Inga o whainga luenga nganga ua o pule leske kausi. Ka awel ka whangau i a pia whaonga. Ia, sua e roma la ulisi i a pia. Mako ulisi. O maua e ngofa kongo lo kwa leske kausi. Il fale palangi sa e leske kausi ngō mauanga. O ngā ole ka ua la o ngā ruenga. O le palama. E iei mea kupu whafose i fale o le pule. Ma fale rai renti ei kaka. O mea ngai mga obiele kaka palama. Ngā ngā lega mou. Fuala kanga koko ngā vai kaimi. E fia se kau se kanga koko. I ngā kaimi e ngā whai iko wā. O ngā makau se rea inga i ngā. Whai meila uka mai aso ngā. A ke le se kupe mauele. I le kanga koko kusikolu. E lusul pauni. Kaimi ngā pauni. E lusul pauni. Ar kanga koko kusikere wo roang whapeo aso kei. Wo lopon fasul pauni. Ave ngā lusul pauni. I al kaimi hoa ngā kaungo fia pisu pongo paunga. E se furu se lengi. Te mai e kaua mea sa ia aso ngā. E se e kaungo fia. E la kike kupe maua. A le kaua soifuanga. Sam kua kaungo fia. Ia, whaongan ma whangau ia pio vai aku. E lea ia se lumanga. O whakun mako ainga. Whakariak. So walu e kofo o New Zealand pea. O saulo kau sanga e fiku wha. Kasi iwa fiku wha. O sau gei. So le sau au le kafe gei de medi mersusu. Ia. O la kula o whakun mako ainga. Lumanga e o ka ua mara ka whangau New Zealand. A wha mani mako ainga. Alu oe. Kere anu ke ngofo e kausi o makua. O whakure a kausi la o makua o whioke o makua. O whera e ui e ka ua. E u ka ua e kua el palulu. A wha le e mari e alu oe a ngofo e kausi o makua. Whakau sole. I o whea fwose me o whapega. E o lelei. O la whailolo. O saulo ba mailo wakari i makua. Saulo a palai mea vai. Le alofo o le di. A palai a ea o mea. Rakus ruru. Ia o maua le avangoa e apalai e lo mako mea o lewa o siksengi no wakari. Whai e ia mako mea i apalai suru umar ko o whālai Samoa. Suru umar. O e le alofo le, a whai ngungu e le lo se mea. Kasi ale kusi ngā whaongai ngā yaso ngā le tiksin ri Samoa. Le hoi e whapalangi upu koe wha Samoa koe whapalangi. O le kusi ngā whasosangi a kia. Au kina ko fomo ke le marmarama suar tiksengi le upule. A tai ai la kegi sa gei sa boa ta whaiga ruenga le office of mala inga. O le kegi le paka. O le alo o karaka ingo e ako o malaka i le paka i vailo. O kegi nga sa so swangi me whaiga o me mai a wako e le pasia vidi mai a kia o ke lako. Ia lako whasing singo mai. O le iunga e ui ai, manguia. Maka unga fu mauro iei. Ile ka koe foi dai kiki e Samoa. Awe poa. E sele manga i ole vaenga lea lewa i kalakalai. Inga o e whainga ruenga le a mōresi. E fia so ko kongi ngā mōre ngā kaimi. O kaimi ngā e a mōresi. O ka lafi kurima. E le kula. Ka lafi kurima e le kula. Se fua mai la po la sa u fua wha kau e pe a whai e valu kula. Ia, ele a kose, ia valu kula, a kala fi kulima valu, e por spulu mon kupu kala. Ia, o kupenga. Ai go mo orango o foi nga runga leski kosi. Sa kolu kala le kula lo koki. Bo se iluga wa hola ko pude. Kolu kala le kula. Ia kolu valu lu fulfa. Ia fa kele le ol fa spulu kala lu fulfa. Wala va siga be ola. A mo wala lu ko kongi e we pe ave umaku. O kai me ga wala ngi umaku. Maliu. Maliu uma umaku. Kai me la nga
ta kau sia le fa ngau Okay. fa o ngai le fa ngau ia ma fa ye ma ko me fa ngu me fa lu Sa ma whai re ngā kupenga mōru ko kongi ngā wha soa i lau wha ngauru ko. Lau wha ngauru ngā kaimi. Ia, me se whai o mea rengu o mea whai alo. sa ke le lo fso swagi a unga ruenga kua wa le menga sa le le la unga ruenga le palama ke le unga ruenga kua fa nga ruenga nga ai nga ka mo pua e ke finga maria ke a bo che la ke fa ma ko nga ruenga fa kulele mai ia fa mai le oka ia a umar fa mai malo ko ngi pe fia yo isia ke le pula o ku la che be mo mai a mai fo e la mai lunga loko mali ka kene fa ka wa nga wa ye ka mi fa pe ba o lo cho le se pider ko igari a luga a fa ye ya pula o ku e mai lunga loko mali e mai la mai si bia la mai ma ka nga kalo se au fai me fa pe nga pe le me nga ta fa ila ka nga luenga fa ma le lofa ta ka mo wa fa bunang La se me ke manga kua ko kongor kongu. La se va ai ia ai myself inga mai o ko kua. Nga kenen ka va nga vai kaimi nga in ka va nga kongu. Oh, sole ai me kongu le ka polonga. Sa ya so ya. Ai ya me kongu le ka polonga. Ol ma kongu ua fa ko va ngalo. Ko ke a ko fu le ai nga mar kudula. Va fo i e kudulo e ka fiku fo ka yongo. Oia loko ala inga la ko e fio e pia. Fua la faila ko be baka po agi be uba uka. Saugi balaga ya e bai ai fakalo ka ba e pia. Wa bai e be sa e bako. Ya akale po le fa va veao fa eva. Ya pe ka uba e pia po kale valu po kale iva. Ya ele le ya la pe fa e de bakangi male so. Ai a makangi lo mo so. Ya. Wow. Kupu faula. Ole si akabi o feus. Tot. Ole si pubogia. Ole si kabi wala fo yuka. Pa o ga ku o fa ke kele le so wol vas. Si di lo la fo yo be a se fe le va i ka u ba wi ga. O be ga che ba ko. O kai be ka aga ya so ia el ba ko o. Be o ba ga i po. A ba se le ka lo ga le i vea. Ia. E ke fiu e aka ka loka. E ai si ga i be a ba go fo ia. E fiu e vala wa kapken kas. Wa ka ul be ga wo fiu fa kalia. Ko lo le be ga e va vega o ba. Kapken i lua. Kapken ko. E ka lo ko fa pero ba u por ka le vala. Ia o lo fa lo. Al be ga ta ya so ia. Mon me fia. Ese el bagaia. Pe i lava e ba kongu e lua me sa olai. O le sabi ma le vao. O foi va le sabi o le pua ai vao. Ma moi u ka la maula la bakunga. Oh. Paunga me sa olai eso. A wa se upa pe sa egi suka. Legi suka. Ia. Mo me o muki ho ia le ka o ge o muki vao. Ia o ki nga mai kau ai mai la muna mu pe ala ai lo puki la ngu lo puki. O hangi mea nga whai kaulanga i kou māku i la vai kaimi kau se le whai whi au male. Ia wargi vai kaimi pe o se lengi. Ia a la vai kaimi la o i wawa ai kunga kongu. Whafkai kasi de vai nga kau. O le mea sa wa ai i mākua i aso ia. O le kausi whai au. O angi mele lei umar ko inga malo makua. E wha pele a. E wha pele a e bua ke a le ngake whai au. Pa o le a lava ki me ai. Ai fo se kupe bauar ko inga malo makua. E wha ponga. E ngongo e ke wako le wha ponga le ia. Ia. E mai ra e se kai miga. E fiu ko e suar fa po wa kepi. Wa ki se no. Pe a banga mi wa ma mo lo lo. Ah. Ya wa ma lo si mo le ka pasa bo o so ga ta le si ka lik. Ya ta foi meu kepi fo ga lo ba ku fa ka. Ya
o le mea e ke e lo ma kua ka ku fapo ia sake ba ka ba ki po o ki pier fapo ai fapo polo e ave a mar fai fiau o konga o fala lidi o a uma me pe sa fa mua le fai fiau o le kaulanga nga ba kua ia fa mai so se me ave mo le kua me si e nei fai kaulanga i me fa pa o le o ga pe ka wai ga fai wa ngai ma fu mai si upu nga le tunu au le ko le u le nga ke fai fiau ia mua pule le nga ke fai fiau o lau fa e nga ele tu mangai pe me nga sa ye so le ala wa ku malanga mai lola inge ma se fa ngau ia me se le kinga le ai nga vai kai na se la ku ku malanga mai o la sa nga sa ro ngi si da e fa nga ngai ia fa kai o la nga nga mua tau fa nga nga fa le ki vi i o tau fa ki vi e ka o thon Chalo po alonga ko mo wole ko mo ya so ge ko ki wa THORN thorn ki vi nga sa fa nga lu ngai ta ma fa nga lu ngai Malaysia wo bao ya nga umia pe kau sanga o fa nga lu ngai ya alu lo o ko fa nga lu ngai fo le company fa pa lake me ho yo fa lo papa ya ba foi alu ya banguia anga o le kai minga nga sa wai u ka me maka mai sa boa ale ske kausi ko sa palai mai awa ngei fa lo le ske kausi wa ngei ma le het quota le ske kausi o ella ko office fa ko nga sa i Otara le sa ya fa lo sa ka o fa lo le ske kausi ya nga wala au baile ya ke au ia le kabalo sa pule o ke la ko ke o ke va ia la le fai ga sorting ga me maka wa fa ka wa ga me ba ia ga lo fai ga lo ga u be al kai be o fai ga lo ga lu le ia le pisigi sere ia ga ba ga ia lo ko ge be o be si ga be ko fi ai ia o fai ga lo ga le ga le ele eske ko ia pe o le be ga u be ga o fai ga lo ga ia che ia lo alua o ai ga wala kai ga li kaya ia ala e bo al balos ia bo aga ga lu ku ho i ga e o foi ke a ka bi a ke ga lu ke ki e le ka su sa wa lu o lo so ko ai e bu su de ga lu ga so ko i bo lo ga lu ke le ga lu ala ku lang ko kongi ga lu nga ka si ga be cha fa le ko e le ko pe o pau al be sa lai ga su ga lu ga ka e su ga lu ga le si spek ya wa fa pe a cha ga u su ga lu ga le si spek e le la fo e la fa so ya pe le si ga be ya u ya e cha ka a cha fe lo ho ka lo ga vai ka le pe ra ka bi ge ya o le sera ka la lu su ka la na so lango ngai nga sa ngi e finga lu ngai fa kusa le ko kongi nga mo sa mo i de ya mo le si le me sa enga lu ai sa ngi wo i fu swinga la ko pe fa che ia fa che ga la ki ba lu wa ku la ki ki da ya ko gi ge ye wa che ka ko ku ga ya sa le ba lo si ku la fo go ho i al fa go ko sa le ye gi yugi pe le si ga be ga fa le ko wo ga so sa pu la ka pa gi la ko fa go la ko e ya apal ba lo fa go ko sa pu de hol ba lo la ko fa go la ko ka fa ga lo a o ka sa la gi le e bo aku si pege ba ko ya fa ga lo ge ya ve la ku pe sa bo ke kwa lu u ape ave sa bo lo pe le si ga se se ka sa ba sa fe lo ku pe bo ge bo ya la ki ai fa so e la ba le ya lo fa so pe lo vai ga ai le o la tulanga wa ia ila le fango ni ke makukua manguia ya o le vaenga le o que fa kai de tua o que fa tai de tua manguia o mala fa ko ka se alo wa kali u baliu ya olonga ko
O leo la umar ko Mm. ko lima kamai e ngei. Ko kasi ala o kali ila nga fol makfangua i vai i ngai whalau niu i Samoa. Mm. Kai minga mawaila ulisi ngai le eske kausi. Whakau e man makfangua i ngai whalau niu afa eka. Fiku suru wafi. Mm. Ia, o mako, maua mako mea ngofo mau ngei. Whai mai lolo ua kari ngā ronga lua. Sini mako mai ngofo i Samoa i wali makfangua. Ia lala ua ngofo ai lo wakali ngai piko lo wakali makua le ngi. La ua umanga whai whale koso mai pāu a mele il whangua. Ia la ua ngofo le ai ia la ngā ronga makua ngā le whai ngi. Kai dua vai aso la for kupe. La for kupe la. Ala le ngā ronga lo wakali la whai ngā ronga le malo la ave ka vale malo. Lo wakali ngā lo wakali longa lua. Ia pe el mela ngā le ia ngi. Ala, to solo mangu ia meu. Wangi ka longa sa mo e fi la boke. Ka longa leo kikiki. Mar ka longa leo nganga ie. Nganga i? Yo. Iyo. Ua fai al ka longa nganga ie. La fi nganga ka. Oh. E le ie e fai au. Pe kai ko ongo le au. Ia onga pu ngou lea. E sal kikira lunga. E sal ka lesi au. E ka bilo ngangale ie kua lesi au. E sa fo langa au kango kua. Aval au mai roa ia le kaka le e ngaru ngangale ie. Ma ke a. Ma ke. Ia ma ke mai la ia kaka le wa kacha kaka ma ke. Ole ie le kua i. Ia sua ku le ai. E se sel bak. Ia bo le ai le piko. E fa pega. Ia pe waru al foi gabe e wo ye foi mo wiga le lei oro i ka ko ero ruai mo chico be fo gale ya sini ku ga ka ro ga ko foi ia bal ka ro ga le bor fa ka boa fa ho gale a le si ka chi ga ka ro ga le ka wo e o boy fo bo kwa le ga foi ya li ka ka ile a le ka ya pe o ka ro ga ba ga ya ole i ve Ma wo ya male ive. Ma kwa mo ya malau fa fa. Ya, mai mama ya tatu wa tinu po kalame mo nai tu asini sina pe ona ele tai au. Au tala fo ta mama tu ya vai pua. Ia ilo na fo vai taimi e mai se ia tulanga la tu fo ia fi anga pe ona yai. E se ta ua foi o tulanga sa ia la aso mana yaso. La se meu e fia ya nei taimi vai pua ilo sui fo wa lo matua lo sui fua. Ya, ola se meu e fia nei taimi e ya te oi fo ile lo sui fo matua lo ye. Ole ke man fa fsidi. Ole mele wa ave ela u fa bua. Ole val a winga wa o ele di. Il por kalame le ole nglu va fit. A kongo kasi de me nga lai fa ola u me o ele di. Olo yengi fe au nga mo. Ko kia male fa fong anga la tunu ola si de fie le tu. Fa ko ngo ko ngo ko nga mau. Fakot. Ole lo se bea. Ole venga mo au falma nga mai fa dinga falma i la u fa nga u malo wanga. Ave ko inga ku ole nga eskonfiki. Ave ko ke ngofo po singa kasi singa luas. Fa ko kala. Or ko inga ole ko nga eskonfiki. O mai kai me longa. O vai. Anga fa ko le lo wa figia mai e malo wa finger falma. Vidi foi fiau. Ele foi fiau com woki. Al foi fiau e sau faola e vai. Vidi foi fiau kau ye. Ola so valei dele. A sa ol foi fiau fongo e malu. E vidi dor o afinge foi fiau. A vidi akul foi fiau. E ku ua loa le loku le sa o akuroa mau ki fai loku mfa ma vai. E oa ia le sanga e no. Kua loku lo sa. Ma kua mai o ki le moli mau sao. Fa aso. Fa po. Le ai le ingu. Fa aso. Fa po. Le ai le ingu le moe. O vai mengo woe. Ko e al kunga mau mele o le se leo.
Malama alo ka le sa ai ku loku. Ve me lo a fi. Tet. Fe au le o mai. Fa ku le. Un fa la color fe au. Fa fe lo ya. Fi fa long mai so le o le. Le se lo. Fa mo kala lo a fi el me lo. E fa me lo me fe la fa ka kolo. Fa lo mal lo. Ke lo ki. Se ai el me kongu le ka le va venga. Nga menga le loku fa me ma le po fe au. Ve boa. Ape me le me. Ole amao. E kere oki. E make fo i mai wa e malos. Upu ai nga fa mai refiao. Ke ai kua mar fia. Ala mau. Ole kai mi ma ka ngu mai ai. Mau mai sa o i lo fale. Kia lo pumongi. Ole kai mi anga mako fa ma wa e mar fia. Ole kai mi nga pe wa e sa ko le ma. Wo ka kala ku ke ino wa figure fa long mai lo. O vinga ko lo wo fi ai. Ko pe me mo sa wipki. O ke ino wa figure. Ma o ui fe le di. Mo ka ki al me. Ma go mai ai la so du la so fu ai ku. Ya, mo sa wa. O kai mi an ka wo mai fa fi au. Ka wo mai sa ma ko fa le maloso. Mai me pua. Wa. Fa kai. Me lengo mga ai ke rak. Se vaku se fa lo kanga mo au vai vai. Sa le wo wola. Oi vai. Ko ya lo foi ko wole wo fa lu le ma kipi lo vai. Le wo mok vai ka mu ka. Ko ki kia wo. Foi mai fo mai anga e kuai mai vai pua. Wo ma. O se solo si aba ho le infection ni po ai. Le u sa anga kuai e kaulo fai ai. Ne ai. Umaro, vai mai. Pule oi, ai fi ola umi, kipi lo vai. Ai le fi ola umi. Pule oi, fa kipi. Ai o male ola ai oki. Sidi le ola vai kasi pe o por kuspai. Ya, kipi. Ya o manga kipi o faro ko kuso. Ya va venga me fai le dia kia. Wa si dai be ma ka kia ngoba. Le la wo nga saule bala au. Alle kio ya ke mori ke sosong ya kulpo kalam. Ape o lo wala winga la le fa o la ya le. Wa si la ya de wo ko sanga o yel po kalam. Au e fa fonga le lo le vai ke fa fonga mai lo. Mala pula. Mala fa longo. Pa wa le be ngolo vai o bu. Ar kai minga ya ku inga o e wo ke ka fiki fa fi. Ka fi o fi lo fe do. Ya. Ora fe lo foi que le fe se fe lo fe lo ele que algo. E fa ya ulu ila ka. E vai ba. Ni wa fe aga ko ku ye je wa ma. O fa o le loco fa ya i be. Wa ko kala ko ele ku lo e para mo a fe o sopo. Le ai. E kala fa ko ina. E ka mi la yo kala ga fa i lu le kio. Au aga ko se si a bai pua. Nga ko fa pe mai la fe alo ile witia. A o lima pe o le alo do aki polo le alo. Ana ya. E se le mata ngo fia la ngono fia. I va venga o le li u fa tala ta mai lo na seifua. Le wa si de malta to wa tino fa fonga fo le nei mo mau ta ua. Tala le mata ngo fia o le tu lo na fo seifua o na mo lo na seifua ngalue. Tele nei tau sanga fo ele tu ta mai vai pua pe nei fa ponga nei po kalame. O le fa talo fo tu asin sina. E se le matango fi io o le ai fo ile mo tatou ainga ya me si tatou tu pulanga talvo pe ona yai ya vai pa la fatuia mo na lo faanga ya me si fo ia na yo fa mudianga na yo ainga umalava ya me si o paanga umalava o tama ya le mafutu bai lunga tatou po kala ben lita ya Fa kai na fkalainga ki kia. E la ngonga le nga fa nga e kia. O nga wa fianga lo finga lo mga ia lo. Nge ko inga whakawa e po klape. Mai e leo se upu e wange ai. Whaftai di whalo alo. Whafkai lo mangaku mai. Samoa, o ngā wā, oko whafonga mai se kau ki ngō ngā ko inga. I le kaimini ngei,
ia ke au o le tua e fa mua ia fuafuanga o le tua lava e fa boe ia fuafuanga o le po loko o le ao pe lua pe kolu au loko o le po o le kaimi ke ka oko ai fai lau loko se kaimi ke alai fai lau loko o se kaimi ke kai au o wala mai le kai au ave de vi iga ile o fa wo bua le ku ele ola ba ka ko fo le ala le o le bo lo balos tama matina ai mai se ale malu le tunu fa mua le mongi au fa mua le tua o nga kupunga mai ai manguia mele uma o ke fa malulu aku la fa fo anga sa boa a foi e se upor ko iga wa le kau kamali i paua sala fo se ngana ia fa malulu aku a le nganga ia o le kako fa soa ia e maua e fo ile makango fia me uma e moli ako o lo faanga ile mfai ki o lo faanga le kio e lau fioga le lau sunga il fatonu lau sunga lui poni fasio mal faltua ya ane e fa pe foi lau kalaiga makaio sangala ia ai mai se pulenga le au le au fatala lau ia fa pe foi le au foi garuenga atoa wo ko nga siama o ko fi kai kunga onga o lo ko manga ko kapua inga le tunu pauale o le bele fi ke dai le tunu o le falong longo o le falu a mai se anga ka mama ki nga ma ko pulpula la ngoko soifua mo le ola o lau ko galu nga fai o lo faso mai ai le aso ma le aso fa malo nga lu fa malo ko ke le o si la fia mai le kakalo aka ba ku ko inga malo ma e fa manguia ya ke o ko ma lau ko galu o lo ma ko mo ai le fianga mal fa malu si au le aso male aso ya pa anga umar ka ko le kio ya ka ko fa boe a wai fa tasi de tu al ka ko fo lauga wa ko o se anga ya anga ka ko ngwa ku le unga ka ko fa nga balanga ye ka usanga ya ka lo si ai ka ko fo lau pe bol ka ko makai na ye ka ngu manguia ka ko fa nga balanga ka ko ri nga ka usanga fo lo nga lofa ia fa kai kia bole avangoa fa mungia le tua la nga lu fai ma la lu nga fai ma lo soa ia ai mai se ka ko le kio so i fua ba ia mungia sa boa alo saunanga maningo no al tamama tua ia vai pua pe ona ye fu le nei taimi le tai au lu ngol tatu poklami ia o le fa poponga fu na le tatu poklami o le whaatalo fai tu asina sina pe ona mafuta mai le tātou wā tunu. Awane e misia, tuli ta tau mai po kalame ia stofi o vea steitasi. Tala ai tu asina sina, ilo lātou fai soifua a o iai tutonu o lātou ainga. Ia po awhi anga fai Samoa. Manu te leina lau whasausango Samoa, ilo mafuta mai le teimul tai au, soifua mai manuia. Soifua.